Kayak lemon dok, asamnya gimana? Nah, lemon itu unik lagi. Lemon itu asam tetapi dia basah. Sebenarnya secara teoritis aman buat penderita lambung. Tetapi efek sugesti si pasien itu kok asam ya. Jadinya akan merangsang lagi tuh. Sebenarnya lemon bagus. Sebenarnya loh ya lemon ya. Karena dia kalau dicek pH indikator basah. Cuman rasanya asam. Gitu ya. Kira-kira begitu. Jadi aman ya dok? Sebenarnya teoritis aman, tapi ada sebagian orang yang tidak nyaman. Makanya dicoba saja. Kalau nyaman terus, kalau nggak nyaman jangan diteruskan. Baik dok.